Chuchumana cae. Vamos a encender un foco. Pero es que Roda debería haber sido la sombra. Au. Dios, cuidado. Cuidado. Vamos a echar entonces. ¿Cómo no la sombra? Por favor. Dicho abajo. Hay más agua. Trae agua. Me quemo y te juro que te mato. Escucha, se prende la casa. Lo tiró la hueá que te digo. Cabrón, estoy viendo la fogata gigante. La fogata gigante. Calma. O sea, la Oye, fogata está de fósforo, mira. Échale, vamos.